Shalom amanginang. Adorakso tamulai perminggu tadi bagas sasadarion. Martang yang naho mahita di bagas rohat tadi. Amin. Tabuji Tuhata marhite bukwede sian nomor 520 sada ayat sada sahatu tulu sangap ni Jehovah. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di perbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amin. Saya tong do mamerengi mataku tu Jehovah, ala ibana do mangenet patu siat jorgong. Saya dapakon maahu jala asiro ham di ahu, ay pujung jala nadangol do ahu. Hodo ali Jehovah di hanguluan ni rohaku, ali di batakku, marhapo satu hodo ahu, saya unang paila ahu. Haleluya.
yang mahita. Ale ama nami na dibono gijang para si roha na sumurung di sudi jolma. Dang dialon ho anakmu na sasadai di leon hodo ibana humopop hami mamorsan dosa nami sahatu hau pinarsilangi. Say patugu maruha nami asa nang ganggu roha nami marhapor siaon hasesani dosa nami. Asa unang madele hami alani dosa nami. Alay asa positutu roha nami di asini roham nagudangi marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami anak haholongan ni roham. Amin. Tatangihon ma patik ni debata di minggu okuli ima patik perjulu satu patik paupaton. Rap mahitan num mersikap soring majaha. Patik perjulu ahu do jahoba debatam nina debatata dang jadi marakup ahu bahenomu debatam. Patik paduahon dang jadi ganaonmu jaladang jadi sunamu manang aha nadibana gijang dohot nadibanu atongaon rodina bagasan aek naditoru nitano ianggo tunggabe si somboan manang siolon. Patik patuluhon dang jadi dohonon guarni debata yang gosoture dalanna ay hona uhuna dosugot akka namar sineang di guarna. Hari minggui dina onang hari maula anu nasa siolonmu alai anggo ari papituan hari parendian ini coba debata doi dan jadi homangula anggo dina sarali manang anakmu pe manang buru manang naposom lalalahi manang naposom buru-buru rodina pinamu rodisi dihutani wamalak penang ngaweta ai dina onang arido di tempo debata langit dohot tanol dohot laut dohot nasa isina dungi marilean doi bana di ari papitu dibahen ido pembahen na pasu-pasu debata Jehovah ari panina jala di parbani Atong rap mangidoguku mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata saya pergugui mahami mangulahon naubart patikmi. Amin. Ale Tuhan asiru hati kami
roti madosa tanda gudangi dia dupan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pergogo na suatu dosan sito panasa na adong paruhum na tigor na makumujumi jolma na manisia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami akana hula hami marhite sian pangalasyon nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni roha nami narwai nang sian pakatayon nami nasoture. Rodi pangulyon nami di hisap-hisap ni roha nami na tama si tutudor ho na uhum hami ala ni dosa nami alai na tarsosol bagi do hami nuaing ala ni asi maroham di hami ale di bata nami pardengkan basa jala parasi roha doho ala ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami sese sama dosa nami saluhutna jala suruh mato di parbadia turuhan nami be asa tarbahen hami mengoloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaon gabi saat hami Tuhan ngoluan nasura suda na pina berbagam di akka na porsia di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima baga-baga ni dibata taringot tu hasesani dosata. Roma hamu tu ahu asa mangolu to dimuna ninna Tuhan Jehovah. Tungsura rara dosa muna songon abit bunga dab-dab. Botar do bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasuba. Gabi songon hapas domuse. Hasangapon madi dibata na digijang. Amin. Cor ama paradiso.
Hatani debata turbuk di minggu okulis hadarion ima tersurat di buku Yohanes 4 ayat 21-26 ramahitan non mersikap soring di nama jaha di dolo kondo martangyang ia opunami gabi didok hamu iko Jerusalem do pertangyangan Dumi nina Jesus mamandok ibana Porsea maho diau inang naro matik tingai gabendang pola be dolok manang Jerusalem patangnyang tuana di sobahamu do na sobinoto muna huboto hami do na husobahami ay bangso Jahudi do haroan ni haluaon Alai nang Roma tingkinai jalan maro inoeng gabe di bagasan tondi dohot hasil tongan martangyang aka partangyangan asitol tu amai ai aka partangyangan asongoni di pangido amai tondi do anggo debata asa akan martangyang tuibana patut martangyang di bagasat tondi dohot hasil tongan Dumi di dulu kuri mamandok ibana huboto do main roh Mesias nama goa Kristus ia dumro ibana baritaonan do saluhutna di Tuhan dungini na Jesus mamandok ibana ahu dui nama katai dohot ho ido sahatna mertua do akan natumangihon hatani debata jalan nopiopsa amin kor amahuria
dakon ma haporsiatai songon na hatina dakon ni dongan sta saporsiaon bisa dok portibion rap mahitamandok au porsia di depata Jahoba ido ama pargogo na suatu dusan na tumo palangi doho tano au porsia di Yesus Kristus anak ni depata Jahoba na sesedei imana ni tubuhon si Maria naga begabian si Anton di Porbadia andoran suabubuan ido tu hatta na tumaon na berni di pangumuman silatus namate terpajal di ibana di hau pinor silang na tua tu bana toru dung ditanam na mulak mangulu di are patuluhon nama naik tu surgo lau hundul tu siamun depata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani disimai ibana mulak sugo tu tanoon manguhumi halak na mangulu doho namate au porsia di ton di Porbadia jalarom sada huria nabadia huria hatopan halak Kristen akan nabadia doho dihasani dosa doho dihatai namando mulak mangulu doso daging ni halak nang mate doho dihanguluan nasora sudah amin. Kor ina Naomi.
Tapi gima tikting na masa di minggu. Selamat hari Minggu madihita saluhut na salom. Selalu Tikting na masa dihita sa mingguon pertanggal 12 Maret 2023. Romawi sada warni minggutta sadarion ima minggu okuli dohot topik minggu marsobba sian nasaroha udi bata. Romawi 2 parhobas di hari minggu sadarion tanggal 12 Maret 2023 boi mata jaha di tikting. Romawi patuluhon tikting na masa na parjulu ruas na pida. Mamukka minggu sadarion tanggal 12 Maret 2023 keluarga ni Amata Frankie Situmorang sian huta Jalan Cakrawala Opat nomor 72 Harapan Jaya wilayah Jerusalem pida tu gereja GKI Pakis Raya Jakarta. Napaduahon Amatta Batara Sibarani doho inatai Rosmala Borusirai sian huta Jalan Arjuna nomor 10 Kapling Mekarjaya sian wilayah Judea pida tu gereja Pentakosta Mangseng Bekasi. Tatangyakom manasida asaga beruas naburju di Huriai. Napaduaho pertangyangan wilayah Nabarjolo wilayah Jerusalem di pamasa di keluarga Nyonya Situa MH Tanaka Pajaitan Borusiagian sian huta Perumahan Harapan Jaya. Napaduahon wilayah Kanaan di keluarga Elie Manurung Borusirait di perumahan SBS. Napatuluhon di wilayah Galilea di Bagas Niamata M Pangaribuan Borusiahan di Jalan Kapling Ajun RT 006 RW 003 nomor 75 wilayah Judea di keluarga Niamang Asiahan Borusianipar di perumahan Pesona Anggrek. Napalimahon di wilayah Sion di keluarga JP Samosir Borusiagian Jalan Swadaya Sada RT 002 RW 04 nomor 12. Pertangyangan di hari Rabu 15 Maret 2023 pukul 8 Borngen di wilayah Bethlehem di keluarga G Purba Borusaragi di Jalan Famili 4 di Jalan Famili 5 nomor 120 RT 00 Sada RW 010. Di wilayah Hermon di keluarga Amang S Naibaho Burpapahan di perumahan Titian Kencana. Wilayah Jetun di keluarga Amang Indra Sinaga Borusijabat di Jalan Rawajaya Tolu Kapling Pitupulu Sada Pitupulu 2. Di wilayah Efrata di keluarga Amatta Jesi Majutak Borusinurat di Rawapasung. Wilayah Nasaret di keluarga Jonathan Siburian Boruhutapea di perumahan Harapan Indah. Napatuluhon sumbangan pembenahan gereja. Tajalodo sumbangan keluarga IJ Sihobbing Boru Arwan sian wilayah Judea uang tunai gudangna Rp1 juta. Napaduahon sian Bella Verista Boru Simanuk Galit sian wilayah Jerusalem uang tunai gudangna Rp1 juta. Sian keluarga Situa M Situmeang Boru Abbarita sian wilayah Jetun uang tunai gudangna Rp1 juta. Sian keluarga Situa YP Purba Boru Situpul sian wilayah Judea ditransfer gudangna Rp1 juta. Mauliate ma di pasat Puriatta di sumbangan na pinasa nasida Molo Adong Jala Harop Rohanami di ruas naukap roha lau pasahat sumbangan boy ma di pasahat tu gereja manang menghubungi bagian para tahu. Romawi 5 Parhepengon
parhepengun ni huriatta di mingguon boi mata jaha di tikting saldo kas ni huriatta per tanggal 12 Maret 2023 huria diakoni gudangna 250 juta 991.822 rupiah. Pusat itu juta 762.420 rupiah. Pembangunan atau perawatan 110 juta 616.200 rupiah. Transitoria 6 juta 675.000 rupiah. Sarana parkir dalan 22 juta 220.000 rupiah. Laos ni sosohom matu sude ruas ni huriatta asatagarar mapilian bulan tabe pilia parmingguan virtual natapatupa di bagasta nang janji imat tabe tuhattama nama masu-masu parhepengun ni huriatta Romawi palimahon ulang tahun torop ni ruas ni huriatta nama ulang tahun di mingguon udangna 32 halak parhalado roh ruas pasahatto selama ulang tahun hata ni debata nama dok di pesalmen 22 ya ualu guru di debatado hatuaku dohot hamuliaku partano batoan di hagogoku marhaposat tu debatama ahu songoni matikting namasa di huriatta di bagasan saminggon tuhattama nama masu-masu saluhutna Shalom. Jauh
Kami ni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti hati-hati ng pikiran mo nabi, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Shalom. Horas. Takas do dibigi inangamang suara nami. Asa dibigi sonmed do masutu. Cik. Inangamang nama kapursiay Tuhatta Jesus Kristus. Hatani debata di minggu okuli sadarion. Imana tarsurat di Pesalmen di 25 ayat sada 110 sada. Kujahaw ma di tonga-tonga tak tamang inang takas ma tapay hidu di bagasar rohatta. Beta hamu ita dehom majahuba. Ita uluk pema partanobatuan ni hatuauta. Ita dapat toma tujulo ni bohina marhite-hite puji-pujian. Ita uluk pemaibana marhite-hite ede. Aide batan na tibul do jahuba. Jala raja bulun mengatasi sude akka de bata. Di bagasat tangan na do akka ujahan ni tanoon. Jala guru di ibana do pucu ni akka dulu. Guru di ibana do laut. Jala ibana do tumopasa. Jala tangan na do jumadihot tano darat. Beta hita manukap dohok marsoba. Marsinggang mahita tujulo ni Jahuba si toppa hita. Ay ibana do de batata. Jala hita bangso pinarmahanna. Jala biru-biru ni tanganna. Sadarion au ditangihok kamu nian suarana. Unang matak kangi hamu rohamuna songon uju di meriba. Songon ari uju di masa. Pangujuna di halongonan. Ujunan ni akka opumuna au. Tung di uji au. Ati pe naong di idana sida pabahenakku. Tung 40 tahun bulul liling na. Au marbias-bias midas sududi. Jadi nikuma bangso parrohalilu do nasida. Alai dang ditadana sida akadalaku. Jadi pola marwari au di bagasar rimasu. Molotung masuk nasida tu para dianakku. Ido sahatna. Boha mangina masihol lo pehamu tuau. Adong guna masihol. Adong naso masihol. Kanido. Mamerekala nama. Ale suku-suku na badua honon. Buha masihol lamu Jupang doh debata. Bah ngalam senyap. Masihol lamu Jupang doh debata. Masihol hian. Kanido. Masihol hian. Alai adorak sopader jami takon suku-suku na badua homuseng. Gudang go hamu minum na sugut. Gudang go hamu minum. Aong na wala minum kopi. Mulu wala minum kopi do ganggu do rohaku. Tak konsentrasi mabigi jami tau. Ale mulu gudang go minum air putih. Kesegaran di tubuh nabe terjamin doh terjaga. Buasai hupadar. Asasihol ni rohatai marsoba tu debata di bagasan gok nasaroha sepenuh hati. Dan ulube ala nike ada fisik stamina mengganggu au lahu marsoba tu debata nama muji dohot natapasang api. Unang ke ada fisik hadiriota mengganggu kita lahom marsoba tu debata nama kahologi kita. Adong hata odolan duku pada di jami tahun
manang kuot ninna istilah nuaing hata-hata singoton manang na hata na mabay semangat di tonga-tonga di pernguluan. Ima, hidup beribadah adalah hidup jauh dari perbada dan perbedaan. Hidup beribadah adalah hidup menyembah Allah. Hidup beribadah adalah dengan segenap hati dan kerendahan hati. Jala dong atam musing nabisuk natin opan ni debatan amarguar si John Stott. Orang yang beribadah itulah puncak ekspresi imannya yang terluhur. Naubalga siya naubalga nalaho pasahaton tu debata. Ekspresi iman pangalaho parange pabahenan naubalga siyan haulion di nguluna laho marsoba tu debata. Muloroy na ako may madokon nakading jamidana. Hidup beribadah aroy nang imotamu do dingot tamu edde munai merisuanggu puji-pujian mulu hatani puji-pujiani dang gabi mudarna merisuanggo edde nauli edde nama saringar nabui si parion ni jolma uli denggam manangihon mulu dinamang edde honi dang mudarna nani edde honai dang mangulu asa jamut tita tabo turun namar sobaw nuaing ngelem dang martod diwe maredde ro tu bagas joro martangiang ro tu bagas joro marpungu ro tu bagas joro alai todina dang di pareddeoni dang di partangiangani dang di parsaurani di dia nama sowing hola pertunjukan nama apalagi gereja-gereja mainstream noaing nggak ditawarkan ibadah yang berupa konser padahal jelas dikatakan ibadah bukan konser tetapi ibadah parsobaon partangyangon ima pengabdian ni akan atinobus di debata sianomma ro odolam musik kata mulu marsobah ho amanginang au kita saluhu na kana porsia tu debata isido hasuhu to bolon di tonga-tonga di parmingguon Tuhan ta Yesus Kristus hata ni debata ido bay di dok dia sere dohot ay onom diturpukon beta mari romaho kam datang hatai boto hamudak kamanginang keharusan doi na di suara hode bata tu akan tinobus na ikorro tu otangani tu undangani tu pestai ikorro do na porsia tu pesta ikod do marminggu ikod do laho marsoba tu debata asa tapasisi maroha do pikirata mulu marminggu lomokku do audu namano tuhon dang ingok ma debata mengundang kita dalam ibadah ini. Asa tarimang-rimangi so, mulu hula-hula mengudak kita, aguh. Mulu buin ya suami istri, doho yanakon, madoho ti pestai. Hula-hula dida. Mulu dong aci solkot, roh idada, laho berkemuliaan ma, memon. Sebui-bui dak tabai kita. Bahkan takalenderi asabui doh tu otangani. Ape gudang noeng bergeser di permingguan di peribadahan nama ngotang nama ngudang debata nama ngaleho kosana di hau pinur silang nama ngalehon hauluan nama notong diau diham doh di portibio alanido topik tama suarahon waeng
Ngalam lumlam, ngalang martod di pihak kaparsobaw no, ningok ma, marsoba mahita siyan sa luhu na roha. Ikoroha do parjulo na nagsiburion. Ikoroha do parjulo na nagsiparingganon. Na madokkon. Wala ko do Tuhan. Natuk si pujion doho si sobaw namin. Idok, de 2:1-5. Bahasa iko sobaw de batai. Ibana do manopa hita saluhut. Ibana do raja di atas segala raja. Ibana do debata di atas segala debata. Nadong di tonga-tonga di portibio. Tumibudu ibana siya saluhut na nadong di tonga-tonga di portibio. Dangadong bedukon di bana. Tumibudu tu hatai nalaho mangaramu tidoh mamasuk-masuk kita sa lubot. Ala niya manginang nuaing ta koreksi majo cara beri mata di tonga-tonga ning ulut ta sigano pare. Buhatutu ni rajuma dupi iba sahalak na tinoppa. Sahalak na dibentuk debata mulai siar rahim ni inong niba. Ni rajuma dupi iba sahalak na diasah ninna. Dibuat, dibentuk untuk sebuah ciptaan yang ilahi, untuk sebagai teman Tuhan hidup di tengah-tengah dunia ini. Mana nggak mulai tapi sahon, lupa kita na ditoppa di bata. Pwede do honon mulu solo marsoba tu di bata na mangalo pangetusi soni doi. Tang dirajumi ibana na ditoppa di bata ibana. Tang dirajumi. Namangihut wasa sobot tadi bata. Dung ibana na kaning raja bulun, raja sias seluhut na raja. Ibana de bata na manaluhon sias seluhut na de bata na dong di tonga-tonga di portibion. Ulaon na dang boy hasigatan dohot tabilangan dohot sitirun yaka na tinoppa alebana do panoppa. Dia mai uboto kedalaman di laut saluhutna nama dokon sian bagas-bagas nyaka nasipat di tonga-tonga di rohatta. Sian bagas-bagas na adong na tinopana di tonga-tonga di portibion. Holan di bot ibana do nama boto pucuk sabuna. Holan ibana do maboto songo dia si tong. Baru di dokom museng. Sa tibo-tibo ni dolok. Holan ibana do tong naboy ubotosa. Sedalam-dalam lautan, daratan dan semua alam semesta. Holan ibana do maboto nuaing. Sia dia di bagasar rohatta na paling buni na hiyata ulahun na tasakapi. Holan ibana do maboto. Memang di tonga-tonga di parnguluto kuda akka keajaiban na di batu pajolma. Kuda akka keajaiban na di batu pajolma. Buidui beberapa tempat atau spot keajaiban-keajaiban dunia. Menara Pisa contoh, di Mesir piramid, doho akalan nasing isarana Candi Borobudur. Nuain di zaman teknologi dang bui tabi kiri ngabui mar teleport cek karapat jaya tu sigotom, anggo parsigotom di son. Keajaiban menawarkan sesuatu, wah, alai turpuko madokon. I daksa dia dope maribakon debata nataka porsiai. Una pangasaho pikiran ni, una pangasaho teknologi dang nama dokon anti auto si. Alai unang madabu gabi mardebatahon si songoni. Unang madabu mardebatahon tu si songoni. Alana di dokon akaning dia melampaui segala lautan, gunung-gunung, daratan, bahkan hati kita, lubuk hati kita yang paling dalam. Holan ibana do naupotosa. Om manalaho mabay gairahata lemar soba tu debata naung ro merhiti Tuhatta Yesus Kristusi. Dang adong kape alasakku dang marsoba, dang adong hape alasakku dang rotu otangan ni Tuhan di ganu pari ganu tiki lumubi di parmingguon songonon.
alai las rohaku hamuna bungu di sonuaing margorak dope todimu diotangan di debata mana leksulota bah dapadinggam mamusing lahu pamujion maradupun debata unak congo-congo nih asal-asalan nakeng amai ama paradiso bagus kuri ama huria bagus kuri alu bagus tupe mulu tabba jam latihan kan itu tepak waktu latihan tergurang waktu na hata na tede honi hati ga dure dina gabi mudar dakola di so odo na dipaingot sutung marsoba hita tuan nami mamuji debata asauli di bege halak dangi perjulu hata edina hudokoni suan manorus tu bagasan ate-ate nang aku super kurpe di son nasodoh tuak kebunguan dia kehuriata hola jemaat biasa ringgas dohot akan asing didok manakeng dia lima di begina marsuara ma hataun mulu mamuji debata adang lah hola mengisi absen ya cukuplah sekali seminggu cukuplah 2 jam dan lain sebagainya tak songori betong parsobot tamara duput debata taida ma contohna taringo tu parsobaon ni hala Israel na 2 bangsa di pistil tei bangsa Israel pecah adong 2 selatan doho utara mulu Israel selatanon bagas jorona di Yerusalem mak mulu Israel utaraon bagas jorona di Samaria mak di dulu Gerizim rapak marsoba nu nasida tu debata alea dong silakona manang bakko na buruk di perdalanan ngulu parsobaon nasida adorak sopotca debata ni si Abraham si Ishak do opung si Jakob do di hapor siai ale duk potca gabi asing-asing matahi-tahin yakka generasi namang yuton unang atoi hala Israel utara dah so tuk tudia beho merdalan dang boyat tuamu ninna asing go ingana parsobota hala kini dulu gerezimbo hala kita di Yerusalem bo di memeho perselisihan hala marsoba tu debata tu anak kon na pedi memeho perselisihan alai mauliate madi tu hatta daung durus mudar na tu kita saluhu rodo ibana pada mehon ngulu ni halak Samaria doh halak Yerusalem ima di Yohanes 4 di partang yang atai rodo Yesus hati halaho tu Galilea ibana ikon lewaton di bana ma Samariaon didongani ditopok ma baru puas Samariaon nomor doson didok ma dang di dolo kabbe jaladang di Yerusalem be hamu marsobba alai tuau nama dendai bana napa ngotok kita saluhu na kamang kenang na dihaulong itu hatta Yesus Kristus nunga tahapor siai rata hati dakon rata hapor siai itu hatta Yesus itu na baluahok kita so tu ngadong seka-seka perselisihan nama bahe mga badi kita laho marsobba tu ibana so tu ngadong ngaro tu hatta Yesus Kristus laho pada mehoni unang beta pukka akka ulaw na perselisihan doho akka perbedaan asa dia mulu boy do uli jupat nama topik ni minggui parsoba sian nasaroha itu contohnya di bait Tuhan mulu di tahun liturgi antara Jerusalem doho Samaria naung merupupu pulik-pulik padohan alai di pikiran dorohana debatan si Abraham si Ishak do si Jakob itu disoba di hari Tuhan do songoni pangalaho dang lomorohana di botohodo ngaro biau naik tuho au na makatai doho todo si sobau pardame maho ujungna tapi reng ngulu ni halak Samaria pardosa naonom suamina mulu boy do hono parupus Samaria dus di tuak kedusata siganu pari najahati aledung ditadda debata di padame debata ibana gabi bana ma
merberita na uli. Gabi ibana ma saksi madokon nuayang tikyon sahat rodi saling liling na nung nga adong be Jesus. Na iko si sobata dang adong be didulukan, dang be di Jerusalem, dang di Gerizim be, dang di Jerusalem be. Di dia nama dito hatta Yesus Kristus. Di huriau pesongoni. Saya dah tak soba Tuhan Yesus. Dang adong be didulukon. Dang adong be sukon. Soba masih na saroham Tuhan Yesus markite na saroha. Markite di bagasan haserepo. Wah, bui mesong ni panginang. Bui dusong ni. Asodang marisuang todita dagingta tikita romengab itu debata. Bahkan ada dokon ditangi homa suarao. Di baturus mamusing. Mau lu memang anggo na manangi honon. Di paubuk ma di ngotamu do pumuna. Ise. Hati kasih Musa mangulu bangsoi di Meriba doho di Masa. Ala liling doro si Musa laho mangalap patik na sapului. Marungu-tungu na sida. Takang, juking, dang diingot-ingot na sida may padungan di bata di tonga-tonga di perdalanan di nguluna. Mangalo si Musa. Mangalo hata di debata. Takang rohana. Jugul. Gabe muruk debata lotak ma dulu kon. Iko karuar masih anon ae napait jala jupang mo ma perselisian jala dung merselisi adong mamusek pasi sisa-sisa na ulu uduk po bahorwa rapo doho tao tidak debata ulu dohamu pasi nai sisa-sisa atar taktamu bigion aliau ulu ba sisa-sisa no ulumu ba bang hutuk katan debata daripada sisa-sisa takang cuking maul dang ditangihon suaran debata di paingot-ingot mo tuwek tuitak kamangin ang nadihaulong itu hatta Yesus Kristus alani nakikpunguan ama paradiso ngadongan nami hamu majamitahon bohado akahang gitai bohado suri akaruas di huriatai bohado akadongatai laho mangeahi merkite todi marsobat uri bata rom sing dongat tam sing punguan ama huria madokon beta geleng mi berjulu keluarga mi romaho laho marsobat uri bata ala dia ngatatu si bede jamitan waeng otangani undangani siad debataro daksyak kita alani mulutung kita ke perhubas sutung adong nama buak sangap di tonga-tonga di parsobau tu debata parede song leader par musik para gedra liturgis dang parjamita be naiko marsangap naiko si sobaon holan debatado marhiti hatana jangan pernah ambil kemuliaan Tuhan. Alani do posisi ni gereja ton ditoru do warta, ditoru do liturgis, ditoru do song leader do tim musik. Angak behita na mangulon, ido tutu, uldo tu hasipata hadirioku batu julu, ulaoku, paredek pagkatakku, pabahenakku di tonga-tonga ni parsobaon di bagas joro ng ganupari. Dakkuingok beaw halak na tinopado. Naikon naman o paido, naikon marsangap. Naikon naman o paido, naikon totong marbungara di tonga-tonga ni nguluon. Dangadong nasin. Dangadong. Ikon holang di bana do. So kung nagabi ko kung buhubiring, nakunado karuwa sa luna. Amangin ang, gabi puy-puy ma si batot tamulak tubagas tabi, siyan pesan teologi jamitaon, ingok ma, holat tuhat ta Jesus Kristus do raja di huria, raja ni portibion. Alani,
ekspresi homa hapur siamu di bagasan pengabdian nasaroha. Di bagasan kerendahan hati, ketaatan, kesetiaan, unang songon opuk tanah jolo, natakang namangalo, kuaso dohot hatani di batahan. Namangihut, ro tu otangan di bata, di bagasan adong di sihata membungkup, manukap, bersujud. Dakkolan sian fisik lahu bersujud tu di bata. Ala dia do, dia harus mau mengosongkan hati dan pikirannya menerima firman Tuhan. Mulu adong do pedison sehera mangalo, mau lo Jepang nai. Ale mulu ulu di bana dikosongkan rohana, doho pikiranna hatana sitongi dipatangi-tangi, dipabigi-bigi gebi suami itu bagas roha. Ingat, bukan telinga yang bermasalah untuk menerima firman Tuhan. Bukan mata, tetapi hati kita. Roha do na bermasalah. Ulu do majakon manang da anggo dison, ulu do hita majakon, ulu namangihon. Beribadahon, namar sobaon, maha istimewa na dilehot debatan waktu tonga-tonga di nguluta. Robana sa diri mangotak kita, asa majalo effort manang tenaga baru, manang asupan na baru. Lahu madalani hari-hari nguluta, lang galebe kita. Laksong dia be lumblami natadalani. Laksong dia be akka persoalan de tonga-tonga ni rumah tangga. Sampai sonari tang marna soho ianakkon. Tang marna jupak karejo. Tang marna adong ianakkon. Roma hatani de batao. Ibadah umma ekspresi iman na balik tibo. Ala dia de bata mangotang. Ibana gabi hasuhuton nama kata hatai mengajar-ajari doh bermuduh-muduh kita. Napatuluhon parsobauta ngasomal rotu bagas joro ala dong masalah pribadi, masalah keuangan, masalah ala seloh do piak kapanahi di pamatanga, masalah ala lasrohana jupangana ni duluan na dapok na jinalahan na enak kon na gabi sukses. Masalah ala marsak telu aong namate di tonga-tonga ni keluargana. Ya biasa bi romar soba digijang nido parsobao ni halak Kristen nak kay na di doona. Takkolan ala ni i. Alai ala nataboto do diganupi ari minggui Tuhani batuduhon hadirion. Songot tangi yang nisahalak na mangula seding di Papua diduluk-duluk didok ibana marhubas wama diduluk-duluk jabu sada huta sada do alai songon na porsia tu debatai bana dok bana Tuhan luas ma obunon laho mabahengali hulito luas ma kedinginan doho kehiringa cuacaon huhilala di tonga-tonga ni dulukon alai unang tinggal hunau di son ikokodong aku ikokodo nagabi partano batu aku ikokodo ninne bana luas may nangamang namasay di tonga-tonga ni ngulum mabaluho hatop hasabapong tang marnarong gope anak kon hasabapong maaliw ng mago pos ni rohaw ulaw mo hera meruterut hasabab pumma suri hasabab pumma nadadakon na sa Petrus 5 ayat 7 tinggakon sa luho na nasa ni Holson ni Roham tu ibana alay dok ma dito tangan ni ngulum unak tinggal ko na Tuhan hodong ako unak tinggal ko ulang ikokodo dong ako ido guarni minggu okuli manang okulus anak ni mata taude na meti fokus na terarah dang momar tu habirak tu siamun tu puli tu jolo ale fokus na debata ido tutu
au na tinopamon marsobba ma sian nasaroha di pasu-pasu Tuhan meitak kamanginang atung di hari-hari hatani de bataon au do tamu saluhu na tario tu parsobbaon alani unang be songon uputta na julu takam mangalo tapasere marohata marsobba ma sian nasaroha amin. Oleh tema Tuhan dihatam na mengoreksi doho paingotok kami taringo tu parsobon nami maradupuko sipata langgus dohami lahu marsobba dohoto berhiti paredeon berhiti partangyangan berhiti na merpungu dia kaparsoran na badia say huilalahami takko na mangotak kami di tonga-tonga di parsaurani say huilalahami hami nagabi bulahan amak di tonga-tonga ni akibadai nuaing takas subo Tuhan oh do Tuhan na mangotak kami tutikim di tonga-tonga ni Purtibion tonga-tonga ni Bagas Joro nang di tonga-tonga ni Ganup inganan nang ruangap pe alani ajari mahami merhiti todim toddi purbadia salam takas hami manangi ho suarami marsobba di bagasan nasaroha di bagasan hasirepon naikokoro marsangap tangadong ageisi pisyak kami alani nang ma diganu pari ganup tikin na pinasahakmu suarami ma utangi ho kami pasu-pasu ma akama namin narotu Bagas Joro di minggu siangon lehuk gugo hahipason kejang niumur nang pos ni roha lalahu madala ni ari-ari ningguluna diak kaulauna diganup rumah tanggana diak kaparukilona parsahitonna doh ragam ni namasa naeng totong na sida makkaposi adong doho Tuhan namad dongani doho mengabing nasida di salubut nai ali Tuhan pasu-pasu akay anak ko ni ama namin na namion kadadanak na magudang totong di bagasan hahipason doho pertumbuhan na dinggan na totong makapursyay ho to kajuluan na rio mabahelas rohani akan atoras lumubi di tonga-tonga ni huriam suwak songoni Tuhan dinala ako mangula kaulaw mahami tu sa minggu 7 loon naing homadongan nami unang tinggal ho kami asabuy hami totong marsobba diganup ari tikin na pinasahatmo mga sahok ko jala margugo hami mangalo akatahi-tahi di sibulis Tuhan debata ama namin mulak mahami siya Bagas Joromon madapot to keluarga nami, madapot ton ulon nami. Naing mahatamon, mian di bagasan rohan ng pikiran nami, jalang ulu nami ma jamita na mangulu di pernguluo si kanopare. Marhiti Tuhan Yesus Kristus pertangya kami Tuho. Amin. Katabigibi hatani debata, nuang mared de mahita huhut tapasaha ma piliata tu debata.
Amen haleluya. Edehon amen haleluya. Amen haleluya. Amen haleluya. Alani denggani basana natuhika. Amen haleluya. Edehon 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 amen haleluya. Jehovah berkata, amen haleluya. Nabonar jalamar mulia do Jehovah. Amen haleluya. Tapati pulma goani de batata. Amen haleluya. Nati gorjalana sungguh bodoh salena. Amen haleluya. Edehon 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 amen haleluya. Tatangi aku mapiliat tadi adupan di debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni salukut cilehon leon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masian na nilohumi pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Patibulhon harajamu di tonga-tongan ni huriam doho di portibion. Buhay ma rohanami marhiti-hiti tondim. Asalam hutan dahami godang ni sileon-lehom mi tuhami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nadileon mi kondiro di pangataku. Osadon tuguki rodi saluhur hartaku. Kumasahan itu nasuh setukudu. Ale amanami na di banua gijang.
Sai pinarbadia maguarmo, sai ro maharajaonmo, sai sahut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gicang. Lehom matuhami sadario na hanguluan siapari. Se sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Hunak kami tugihut tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Hai ho. Mulak mahamu di bagasan dami, jalo hamu pasu-pasu nasihat debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mau. Di sodako Tuhan debata ma bukina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakko Tuhan debata ma bukina tuho jala di pasaur homa damena tutodim. Ya, inang amang hanggi pinaribot, kami sudah nama kubasi di parminggota di minggu pukul 10 pasahatot tuita selamat hari minggu. Oras, mulak mai tadi bagasad dami.